Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant. Heddiw yw'r sil cyntaf yn yr Adfent, a sil cyntaf y flwyddyn eglwysig. Yn yr eglwys, yn ôl ein traddodiad, y byddwn yn goleuo y ganwyll gyntaf ar y dorch Adfent. Mae'r ganwyll gyntaf yn ein atgoffa o'r patriarchiaid a'r matriarchiaid yn yr Hen Testament. Y rai hynny, a daliodd yn dyn yn ei gobaith yn niw. Ac mae'r ganwyll gyntaf yn ein atgoffa ni hefyd o'r gobaith sydd gennym ni yn Iesu, goleini'r byd. Iesu Grist yw goleini'r byd, goleini na all unrhyw dywyllwch ei drechu. Gweddiwn. O Dduw tragwyddol, wrth fod y tywyllwch yn ymdeini ar draws ein henwlad, a'r gaeaf oer yn pwyso'n drwm ar ein bywydau, goleuwn ganwll I oleio'r cysgodion a chynhesu'n calonnau, fel y boedd o ef y soniodd y patriarchiaid amdano, yn cael ein effro i'w bresenoldeb, ac yn barod i'w groesawu ef sydd o'n oleini'r byd, oherwydd y mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Christ
Felly cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer y sul cyntaf yn yr Adfent, Gweddiwn. Holl alluog Dduw, dy roi ni ras i ymwrthod a gweithredoedd y tywyllwch, ac i wisgo arfau'r goleuni, yn awr yn y bywyd marwol hwn, a brofwyd gan dy fab Iesu Grist, pan ymwelodd â ni mewn gostyngeidrwydd mawr, fel y boi ni yn y dydd diwethaf, pan ddaw drechefn yn ei fawredd gogoneddus i farnu'r byw ar meirw, gyfodi'r bywyd anfarwol, trwy ef sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o'r 3 bennod ar 10 o lyfr Jeremia. Y mae'r dyddiau'n dod, mydd yr arglwydd, y cyflawnaf y gair Dionis a ddewais i di Israel ac i di Juda. Yn y dyddiau hynny, yn yr adeg honno, paraf i flagurin cyfiawnder flaguro i Ddafydd, ac fe wna ef farn a chyfiawnder yn y wlad. Yn y dyddiau hynny, a chibir Juda, a bydd Jerusalem yn ddiogel, a dyma'r enw a roddir iddi, yr arglwydd yw ein cyfiawnder. Arglwyddrwyd yr chafydd yn aid ata ti, aid a chawyl hafio fan ddiredaeth i. Nid i'r haesiau gobaith anno ti o dad, y daw bydd gawylydd, ond i'r rai llawn y brad. Rhoi mi wybodaeth, arglwydd am dy ffurf, rhoi mi hyffurfiant yn dy lwybrau fyrf. Arwain fi a disg fi, ti bob amser yw, yn addysg gwyliaf i'm gwaredio Dduw. Cofiad y thyflondeb sydd yn bod erioed, ais a chofio mhechod cyn i'm ddod i oed. Da yw Duw ac un iawn, arwain wylau frau, a disg bechaduriaid yn ei ffordd ddifau. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc, gogoniant i ti o arglwydd. Dywedodd Iesu, bydd arwyddion yn yr hael a'r lloer a'r ser, ar y ddeiar bydd genhedloedd mewn cyfyngder yn ei pryder rhag trymru ac ymchwyd y môr. Bydd pobl yn llywygu gan ofn wrth ddisgwyl y pethau sy'n dod ar y byd, oherwydd ysgydwyr nerthoedd y nefoedd.
Ar pryd hynny gwelant fab y dyn yn dyfod mewn cwmwl gyda nerth a gogoniant mawr. Pan ddechreua'r pethau hyn ddigwydd, ymunionwch a chodwch eich pennau oherwydd y mae eich rhyddhad yn agosau. Adroddodd ddameg wrthynt. Edrychwch ar y ffigisbren a'r holl goed. Pan fyddant yn dechrau deilio, fe wyddwch eich hunain o'i gweld fod yr haf bellach yn agos. Felly chwythau, pan welwch y pethau hyn yn digwydd, byddwch yn gwybod fod teyrnas Dduw yn agos. Yn wir rwy'n dweud wrthych, nid ar genhedlaeth hon heibio nes i'r cwbl ddigwydd. Y nef ar ddeiar ant heibio, ond fy ngeiriau I, nid ant heibio ddim. Cymerwch ofal rhag i'ch meddyliau gael eu pylu gan ddiota meddwi a gofalon bydol, ac i'r dydd hwnnw ddod arnoch yn ddisymwth fel magl, oherwydd fe ddaw ar bawb sy'n trigo ar wyneb y ddeiar gyfan. Byddwch effro bob amser, gan ddeisef am nerth I ddianc rhag yr holl bethau hyn sydd ar ddigwydd, ac I sefyll yngwydd mab y dyn. Dyma efengil yr arglwydd, moliant I ti o Grist. Ac I sefyll yngwydd mab y dyn, ac I sefyll yngwydd mab y dyn. Rhan o'r unfed adnod ar 15 ar 20, o'r unfed bennod ar 20, o'r efengil yn ôl Sant Luc. Mae'r rhod wedi troi unwaith yn rhagor, a dyma ni wedi cyrraedd y sul cyntaf yn yr Adfent a dechrau blwyddyn eglwysig newydd. Mae'r Adfent yn dymor hyfryd sy'n llawn themau cyfoethog a phwysig, themau sy'n ein gorfodi ni I edrych ymlaen i'r dyfodol, I ddyfodol Duw, ymlaen at y preseb a genedigaeth mab y dyn, ymlaen trwy'r dywyllwch y dyddiau'n birhau I ddyfodiad llewyrch goleuni Crist I wasgaru'r tywyllwch yn gyfan gwbl. Yn yr eglwys, mae blodau'r allor wedi diflannu am y tro, ac mae lliw litwrgaidd yr eglwys wedi newid o gwyrdd tyfiant a ffyniant I borffor. Yn yr eglwys mae porffor yn cynrychioli edifeirwch, disgwylgarwch ac aberth. Porffor yw lliw y ddau dymor mawr o baratoi yr eglwys, sef yr Adfent a'r Gyrawys. Ond yn ystod yr Adfent, nad oes blodau ar yr allor nac yn unman arall yn yr eglwys, mae gennym dorch yr Adfent, gyda'i dail bythwyrdd yn arwydd o obaith a bywyd, a'i chynhwyllau, gydag un ganwyll ychwanegol yn cael ei goleio ar bob sul yn yr Adfent, gan droi y dorch yn llisen llachar erbyn y Nadolig. Fel y dywed hen ddehareb, ni all yr holl dywyllwch sydd yn y byd ddiffodd y ganwyll leiaf. Tra bod un canwyll fach ynghlyn, mae gennym oleuni digonol I herio'r nos dywyllaf. Un o brif themau yr Adfent felly yw gobaith. Y gobaith hwnnw a ddaw trwy ein ffydd yn ffyddlondeb Duw tuag atom ni, a ffydd yn ei allu a'i ddoethineb ef. Oherwydd mae'n rhaid bod sail un gobaith, neu ofer yw ein gobeithion. Rhan o waith tymor yr Adfent yw mynd â ni yn ôl I sylfaen ein gobaith, sef Duw ei hun, y Duw a welwn ni wrth gwrs yn Iesu Grist. Mae'n ddigon hawdd I ni hefyd feddwl mai rhywbeth goddefol yw gobaith, ond mae gobaith yn gofyn I ni weithio tuag at yr hyn y gobeithiwn amdano. Yn anfynych y mae pethau yn newid ar eu pennau eu hunain, ac y mae galwad yr Adfent I edrych i'r dyfodol yn obeithiol, yn alwad arnom hefyd I weithio tuag at y dyfodol hwnnw. Byddwch effro bob amser, ac fel y dywed Sant Pawl wrthym, byddwch yn gadarn a di-ysgog, yn helaeth yng ngwaith yr arglwydd. Dyna yw galwad yr Adfent. Fe wyddom fod ein byd ymhell o fod yn berffaith. Fe wyddom ein bod yn byw o hyd trwy gyfnod digon ansicr yn ein hanes, ac mae pethau'n barhau deimlo ychydig yn fregus.
Cawn rybyddion am brinder hyn a'r llall yn ein siopau oherwydd diffygion yn y cadwyni cludo nwyddau. Cawn ein rhybyddio am godiadau ymrhys tanwydd, fe welwn effeithiau bellgyrheiddol newid hinsawdd, a chawn ein tristau gan y newyddion dyddiol am y dioddefaint sydd yn ein byd, a chawn ein dwysbigoi'r byw gan y newyddion am dynged 27 o ffoduried yn boddi wrth ceisio croesi'r sianel, yn ysglyfaeth i amgylchiadau oedd y tu hwnt i'w rheolaeth, a phobl a oedd yn rhy barod i elwa o'i sefyllfaoedd heb fawr o ofal am ei diogelwch, a pholisiau llym llywodraethau. Be wyddom nad yw pethau fel y dylent fod, ac gallem deimlo bod cyfiawnder a thegwch yn teimlo ei bod yn bryn iawn yn ein byd. Ac wrth i ni ystyried y darlleniadau heddiw, yn enwedig yr Efengil, mae rhaid i ni gydnabod nad ydynt y mwyaf gobeithiol ei naws ar gyfer y sil cyntaf yn y flwyddyn eglwysig. Yn y darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremia, fe gawn ni lygedyn o obaith, ond mae'r darlleniad a gawsom ni wedi dynnu o'i gyd destun mewn gwirionedd. Yn y darlleniad hwn fe gawn ni Jeremia yn annog y bobl i ddal gafael mewn gobaith, a hynny yn ystod cyfnod pan oedd pobl Jiwda Jerusalem yn gweld ei bywydau yn dadfeilio o'i blaenau, a phopeth oedd yn bwysig iddynt yn cael ei chwalu gan fyddinoedd Babilon. Dinistriwyd y ddinas, dinistriwyd y deml gan y Babiloniaid, ac roedd bywydau pobl Jiwda a Jerusalem ar chwal. Sut oedd Jeremia yn gallu sôn am obaith o dan y fath ymgylchiadau anobeithiol, pan oedd popeth wedi dinistrio? Gofyn oedd Jeremia i'r bobl ddal gafel yn ei ffydd yn niw, yn y diw a fydden cyflawni ei air Dionis, a fyddai'n adfer llwyddiant i'r bobl. Wedi'r dinistyr beth sydd ar ôl ond rwbel ac adfeilion, ac eto o rwbel ar adfeilion, y mae Duw yn ailgodi ei bobl. Roedd y proffwyd Jeremia yn awyddus i sicrhau gweithaf ar ymgylchiadau nad oedd y bobl yn colli gobaith. Wedi'r cyfan, y mae Duw yn ffyddlon i'w air a'i addunedau, ac nid ofer i'w ein gobaith pan obeithiwn yn ddoef. Yn y darlleniad o'r Efengil cawn Iesu'n trafod y pethau olaf. Mewn un llyfr esboniadol sydd gennyf, y teitl a roddodd yr awdur i'r darn hwn o'r Efengil yw Diwedd pob peth. Mae rhywbeth yn derfynol iawn am y teitl hwn. Dyma Iesu'n sôn am ddiwedd y byd ac am yr arwyddion a fydd yn rhagflaenu'r diwedd, sef arwyddion yn yr haul a'r lloer a'r ser. Bydd cenhedloedd mewn cyfyngder, bydd pobl yn llewygu. Mae'n iaith dramatig iawn, mae'n iaith sy'n apocalyptaidd ei naws. Mae'n rhyfedd fel y mae pob cenhedlaeth yn meddwl bod y diwedd ar fi'n dod, ac oherwydd bod pawb yn dieddol o ganolbwyntio ar y diwedd, maen nhw'n colli gwir fyfyrdwn neges Iesu. Tro ar ôl tro mae Iesu wrth sôn am y diwedd yn gofyn i ni beidio a phoeni amdano, ac ymatal rhag treulio ein hamser yn ganolbwyntio arno. Yn hytrach, beth a wnawn ni yma nawr sy'n bwysig, ein hagwedd, ein hymddygiad yn y presennol sydd o wir bwys, ac nid y poeni am ddiwedd y byd. Wedi'r cyfan, os y mae ein gobaith yn niw, y Duw sydd yn gyfiawnder i ni, y Duw sy'n ffyddlon i'w air, y Duw a welwn ni yn Iesu Grist, beth sydd gennym i'w ofni. Mae ein gobaith yn niw. Cymerwch ofal, meddai Iesu, rhag i'ch meddyliau gael eu pylu gan ddiota, meddwi a gofalon bydol. Pan o llyngwn ein gafael yn ein gobaith yn niw, hawdd iawn yw i ni syrthio i'r fagl o adael i ofalon y byd hwn wasgu lawr arnom nes i ni golli gafael yn ein ffydd. Ond mae'r Adfent yn ein galw ni yn ôl, yn ein galw ni fod yn effro bob amser i'r gobaith hwnnw sydd gennym oherwydd Iesu Grist. Ein galwad fel dilynwyr Iesu yw byw fel pobl sydd yn sefyll yng ngwydd mab y dyn. Hynny yw i fyw ein bywydau
gan wybod bod Iesu Grist gyda ni. Bod Iesu Grist gyda ni wrth i ni wynebu heriau bywyd, bod Iesu Grist gyda ni wrth i ni ymateb i anghenion eraill, bod Iesu Grist gyda ni wrth i ni deithio trwy'r tymor hwn a'r dyfodol yn parhau deimlo yn ychydig yn ansicr. Wrth i ni edrych i'r dyfodol yn obeithiol, cofiwn fod gobeithio'n Iesu yn gofyn i ni weithredu. Wrth annog ei ddisgyblion i fod yn effro, cofiwn fod Iesu wedi ei hannog hefyd i ddeisyfu am nerth, y nerth i weithio i aros yn ei bresenoldeb, ac i weithio tuag at y dyfodol yr oedden nhw'n gobeithio amdano. Dyna'r peth am obaith. Mae gobaith yn gofyn i ni aros ym mhresenoldeb Iesu ac i ddisgwyl yn amyneddgar a gweithio am yr hyn y gobeithiw ni amdano. Mae'r weithred o leo canwyll yn weithred seml, sy'n sicrhau bod yna legedyn o leini yng nghanol y tywyllwch. Yn yr un modd, wrth i ni osod ein gobaith yn Iesu, a gweithredu yn ei enw mewn cariad, yr ydym ninnau hefyd yn herio'r tywyllwch, ac yn gweithio tuag at y dyfodol y gobeithiw ni amdano, yn enw i Grist. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod a'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Wrth i ni ddisgwyl am ddyfodiad yr arglwydd, gadewch i ni weddio dros yr eglwys a'r holl fyd, fel y bydd cyfiawnder yn llwyddo a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Bydded i genhedloedd y byd a'i harweinwyr, geisio cyfiawnder a thangnefedd, a thrigyrhau wrth y ffoduriaid, y gwan a'r tlawd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydded i gymuned ein plwyf, wrth fyw fel pobl o goleuni, baratoi ffordd ar gyfer dyfodiad yr arglwydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydded i'r rhai sy'n byw yn hywyllwch rhyfel a thrais, weld disgleirdeb gwawrddydd yr arglwydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydded i'r rhai sy'n wael, yn deimlo a phresenoldeb yr arglwydd, sy'n cyfodi pawb sydd wedi'i llethu. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydded i'r tlawd a'r gorthrymedig, weld ffyddlondeb yn tarddu o'r ddeiar, a chyfiawnder yn edrych i lawr o'r nefoedd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydded i'r rhai anfonwyd allan i gyhoeddi fod yr arglwydd yn agos, yn deimlo ei gymorth a chibol,
a llefaru geiriau o heddwch a llawenydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Bydde di ba phob Cristion wrando ar lais y proffwydi, a cheisio rhoi sylw i dystion y gwirionedd yn ei plith. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Mae disgleirdeb gwawr dy gariad yn goleio arnom arglwydd yw, oherwydd yn yfodiad Iesu dy fab cyhoeddi'r heddwch, tywelltir cyfiawnder a llenwyr ein cylonau a gobaith, bydde di'r holl bobl wybod am fawredd a rhyfeddod dy gariad a chibol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O hyfryd sain mae'r Iesu'n dod yn ôl a ddewid nef, ei orsedd fyddo ym mhob bron a'i fawl ar felys lef. Mae'r Iesu'n dod i lwyr rhyddhau y caeth o rwym mae'r fath, feddrylliau efo dorau pres ar cyffion hairn heball. Mae'n dod i leddfu'r galon fryw a nerthu'r enaid blin, endithiau efo trian y tlawd a gras ei ddwy folrin. Dyrchafwn ni dywysogedd, Hosanna yn ddilydd, oed at sain clod yn uchder nefydd enw sanctaidd bydd. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich cylonau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir yn dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfiwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, a ddaeth hi'n plith yng nghyflawniad yr amser, gan agor i ni ffordd i'ch awdwriaeth, gwyliwn yn y nawr am y dydd pan ddaw drychefn i farnu'r byd, gan ddatguddio leini ei bresenoldeb, fel y gwelwn ei allu a'i ogoniant. Felly, gyda llir ynghylion a holl gwmpaeni'r nef, gyhoeddwn ogoniant ei enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu,
yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwna fy hun yn un a thi, gofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. O Dduw ein gwaredwr, deffro ein calonnau baratoi'r ffordd ar gyfer dyfodiad dy fab, fel a meddyliau wedi eu puro gan ras ei ddyfodiad, y boi ni dy wasanaethu'n ffyddlon gydol ein dyddiau, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
A gweddiwn am fendith Duw. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.